Mada, kom kmal mesaul el lmuut el mei me a sebeched el mo dmak er tia el ongeru el daob er a program er kid. Kom omes er tirka el kmal ungil redil me a ungil sechal el dengchokl el obengkek, ko a rullak el ko a kmal mo rubak, e ng di tirka a kuk tokubets el guest er kid er chelechang. E me di kuchais el uasei tirkang a ngalek er Belau el ua betok el ngeleked el tilobed el mo melboteb. Te mlo er a skuul er a ikrel Belau e mlo soldau. E le te kmal soldau er chelecha el sils, se kuk mle er a beluad el mle ngar er ngii a chelsang er a blirir, me te kuk mle oldingel. Me ng techall el kuk debesterir e me a tutau ak mlo er a coffee shop me bla, Imelek el kohi, me mesa a Norbert, Ngireteet, Norbert Yano. Aki a dedu e ng ouchais er ngak el uasei ng omtechei er tirke el veterans er a beluu er Belau. Er a chelechad er a veterans er a chelsel aika el beluu er a Micronesia, Marshall me a FSM Belau, el tirke el mle soldau e mla mo merek, me te mla mo oureor er a betok el ureor, e te ngar er ngii a cheldebechel er tir, e te ngar sei kid e merekong e ua el kora committee er a veterans er a Merikel, sel obis er a veterans, me te ngar sei olengeseu er tirke el tilobed er a mlo soldau e mla retire. Me di kuchais er kemiu el uasei ngak a Elise er a Belolai er ngak el mo soldau er a Merikel er a taem er a Vietnam War. Er a se er a 1970, e ak ngar er a skuul er a Hawaii, e a recruiters er a Merikel a mei el uasei, kemam el ngalek er a Micronesia me a Merikel te ulsiik er a rechad el mo soldau. Me ng dimlak kisa kdilu er tir el uasei ng diak el sebechek el mo soldau le ng diak kumerang el uasei ng diak a, ngak a chad er a Belau, ng diak el sebechek el mo mekemad a rechad er a Vietnam. Le ng diak a mondai er kemam er a, ng diak el cheroem, ngak, kemam a di kim cheruir, me tia diak el cheroem. Ng diak el sebechek el mo soldau er a Merikel el mo mad el oldechelakl er a rechad er a Vietnam, el omekoad er tir me a lebo te mkotkak. Sei kid a uchul, le kuk uasei, e ngak a oumera er a budech, ng diak kumerang er a mekemad. Sei kid a mle uchul me ng mo diak bo ksoldau. Ng di chelecha el sils a ko se ngak a locha bai mle kirek el mo soldau. Le sel kumes er tirka el sechelik el betok el chad a mla retire. E te kmal kora ngar er ngii sel kora rengrir el uasei tirka te mla er a basio er a mekemad e dimlak lemad e dirrek el kmal te uasei kmal betok a ududir er chelechang. Oi. Me ng, e ngak a ngar er ngii a ngelekek el mlo soldau el di eua el rak e mle se Navy e ng mo merek. Me ng kmal ak kumes er ngii er chelechang e ng kora kmal ungil a renguk sel kumes er tirka el ngeasek el ua tirkang. El tirka a chedak. El kuk mle ak mlo medengelterir, me ak mlo soal er tir el uasei ka mei me bo er tia el program, a kot ak meskau a te alkam bo msodau el uasei kau ketang e mla er ker el mo er ker e lak mer Belau, bo mrek e kuk mo idel e kora kau. Me a ungil tutau e Ngirmang, e happy Good Friday. Ngak a ngklek a Giovanni Adachil, ngelekel a Helena Rebelkuul, me a Jeffrey Antol, Umiich er a Ngchesar. Ng mla mo 12 years el ksoldau, e station Italy, e mla ta el pisia me a Iraq, e mla mei, e mesisiich a bedengek. Ngii el sister er ngak a Ngerchedaol. Me a ungil tutau Ngirmang me a beluu er a Belau, e ngak a ngklek a Alexis Jones, e previously ak mle Alexis PS, ng di te di oubiches er ngak me ak change er a ngklek el mo Jones. E ngak a mla ta el kserve er a Iraq, excuse me, Afghanistan. E ng mla mo 15 el rak el kngar er a army, me ng kuk di medechel 5 el rak e since ke mle mention er a Norbert Yano, e ki mlo meeting el obengterir e bo lungil initiative er tir me hopefully ng mo tekoi er a Belau, le kmal betok a rengelekel Belau, not only Belau, me a tia el Pacific el soldau, me a lak tir el mo soldau. Entitlement er kemam a kim retire, me hopefully a Belau a mo host er a one er a VA, mo sebecham el sel me move el mer Belau e ngar er ngii a medical el kim entitled er ngii, me ng sebechel el olengeseu er kemam a rechad el retire, me a kuk chad el di mlo merek el soldau e ng injuries er tir, me a lechub e ng PTSD. El tirka el kuk, kom mla skuul er ker er a Belau? E ngak a alumni er a Palau High School. Oh. Class er a 07. 07, e. Oh. Te ua ta ko a mle classmate er kau? Ngak kid el director Elway Ikeda, me a classmate er ngak, me a Wanil Fisher, me a Rebechong, er a, Oi, te betok el 07 el kuk mla mo merreder er a beluu. Kom betok a di cheroid a omes er tir e te mla mo ungil bedengir. Sel a Leong Ruluked a mle principal sel taem? O, oi. O, okay, o, okay. E kau, kau mle skuul er ker? E ngak e ng mla kuk kora ngike el kora mle soak el di melasem a tekoi, me ak mlo er a bek el skuul er a Belau e mo er a Modekngei, e a demak er a Ngirakesau a se ng diak a kirem el mo er a Merikel el mo finish er a skuul e. Me ak mlo er a Utah e finish er a skuul e ke soldau. E mo soldau. Ke mle transfer a lechub ke mle graduate er a Modekngei? Ak mle transfer. Transfer, o. Mle tela er kim e? A di ulak, ak mle 16, ak mle 17. O. E le ka mo ouchais el uasei a sel momes er tia el klsoldau el ngar er ngii. E ng ngar er ngii a ultutelel, a ko se ngera belkul tiang el kirel a klengar er kemiu el uasei. Me le kau ke mlo soldau el, because e kulsiik a techall er a ureor me ke mlong. Dimlak a ngodech el techall me ke mlong. A lechub e ngera uchul me ke mlo soldau? Ngak a kmal di mle kekerei, kmal mereched a bdeluk e kmal mle chetik a skuul. E kmal mle bekeu el di oba renguk er a rua delak, me ak uase ngak a kirek el mo soldau, le ngar er ngii a structure er ngii. So, 15 el rak el later, ak kmal dirk appreciate er a structure, ak kmal discipline. Se kid a kuk soak er a klsoldau. O, e kau er a? Dirrek el osisiu, ng di ngak a kmal ulebals er a ngar er a EOC. Uldasu el harau er tia el tuition me ak dilu. Me ak mla nguu a klubelek, e mo ngar er sel ngar er a skuul e oureor el soldau. Oh, okay. Ia, soldau e Ngirmang a ke soldau, e te harau er kau el nguu a skuul e mo er a college. E di tada. E di tada. E ngar er ngii a mo suuk er ngii el sebechem el college funding el mo er a rengelekem, el ngar er ngii a rengelekem. El se ng 100,000. 100,000, e GI Bill, el dongetmokl er ngii, dongud er ngii, el mo er a rengeleked, el mo er a rechad er a blid, e ngar er ngii a tuition assistance el kuk di mer kemam el soldau el active, e me ki mo kemam el class, le ki mla ta 20 years, me ng di ki mo er, me ng tem umerek er a bachelor's degree er ngak er a supply chain management, el focus er a contracting acquisition. Ah, wow. Okay, diak. Kmal ungil a kumes, tia kid a techall er a rengalek er a Belau le, otherwise ng diak a techall er kid el ngar er a beluad er chelechang. Kmal ungil me ng hopefully kom lmuut el mei er a Belau me a lak kuker er a ikel uasei ng kemiu kom omdasu el lmuut el mei er a Belau, bo merek el soldau. Ak kmal soak el mei er a Belau. E ng di ngak a chronic severe TBI, el tia kid el VA, ulekum ng ngar er a Belau, e ng sebechek el ngar er a Belau e mla ukeruul. Me ng every month el kuruul, el merus er a btil a bdeluk. Ak uluti, ak mle accident me kuk chronic TBI. Oh, tilai a ngklel a rakt. Oh, oi. Oh. Me ulekum ng kmal soak el mei er a Belau. E ngar er ngii a ua VA loan el ki mo er a Ngebard, el ki entitle er ngii. Oh. Me ulekum te tungul el mei er a Belau, e ak nguu a VA loan, e ng sebechek el mekedecherur a blik er a Belau el loia sei kid el VA loan. E much more friendlier, kuk kudengelii, le ng dirkak kumechar a blai er a Belau. E ka ngera uldesuek? Te losaod ngika el odak. Ng kirel mo er ngii a ika kid el opportunity er kemam el kuk me favor er kemam el soldau a ki bo mreleng, le ng meklou el ngar er a Merikel. E ngak bo er a Merikel el chelechang, le ng mla mo 8 years er ngak a Italy. E a part Tennessee, medechel a 12 years er ngak el soldau. Ak mo mekedechor a blik er sei, le ng tia el VA loan el losaod. Zero interest rate, e sebechek el nguu a blik, e mekedecherur, e mo kuk mengkad er ngii. E every other year, e ng sebechek el lmuut el refinance tia el VA loan, e omelai er a blai. Ng diak el sebechel el nguu sel loan e mekedecherur a blik er a Belau? Ng diak el sebechel, me tia kid ki mo saod er ngii, me se tia el Veterans Association er a Belau a oldubech el oleker a ika kid el ua VA loan, me a ua VA benefits el mle er kemam el soldau, el betok el ngar tiang el sebecham el ousbech el mo ungil er kemam, me a mo ungil er a beluu. Ng di ngak a mera el kirek el lmuut el mei er mei, le buik er a Belau. E di delak me a demak me a tia el ruchellek me a udak me a ngar tiang, ng kirek el lmuut el mei er mei. Kemam tia el di cheroid, e a Red Cross a oungerachel el oleker er kemam el mei er mei. Le sel bo lemad tirke el kot el close el mei a chedemam. E ng army a sel mechar a tiket er kemam el mei er ngii. O, me kemiu, kom ngar tia el ng mlad a kmeed el chad er kemiu. Di mle brother, brother er kemam, me a te subed el mo er a Red Cross, me a Red Cross a oleker er a remerredelam er a ki ngar er a Italy me a Alaska. Te mla tiket er kemam el mei me aki mei, e mei el chelsang, e mo merek e mo er mei. O, me aike el benefits el dolekoi el ng kirel mekedmokl el mo er ngii er a Belau el mo er tirka kid el diak el di el kemam. Aki dirrek el omdasu er tirka el rengalek er a Belau el soldau, tirka dirrek el mla mo mengerob a blad. Le ng kirel mo er ngii a opportunity er kemam el mei, ousbech aika kid el benefits er kemam. E a lak aki di cheroid e mei me aki di visit, e lmuut el mong le ng mla mo er ngii a siobai er kemam, me a rokui er kemam er a Merikel. Diak, di kid a ki dousbech er a beluu. Me ng kemiu a mle er tiang el, tia kid el kemeldiil er a Iked, le, o, ngka el Iked a first cousin er kemiu. O, kmal kmeed er kemiu, e. Kmal kmeed er kemam. O, me sel uaisei kid a soldau a sebechir el mechar a tiket er kemiu el mei. O, oi. Ng brother er kemam, e kemam a mle kakeror er a medal a Ii, el mle ngeleked a techereng, e ki mekekerei, e ki kakeror er sel medal a Ii, ng ua el brother er kemam el mo klou. Me le, o, kom medengelii, kom rirengesii sel story er a Iked er a, me ngak er a uluuchais er ngii el, ng kmal mechas a renguk er ngii el ng kmal dedicate el oureor el buik. Kid a medengei a sel telkib el kora mlo smecher el mo ikang, mlo diak el bo lemei a skuul e. Ng di ngkang a ng omomb a cheluch. Me ng sei kid a kmal medengei el ngiluu a udoud el msa el 20 el kluk, o mo meskak a change el 10 dollar. E merekong e a uriul e ng oudengua el mer ngak el uasei, ka dimlak mharau er sel udoud, me ak mla er a, me aki mle kaititekangel er ngii el mlo over a 1 month. Ng di kmal insist el uasei, me kmal dikea chelduchulel me ak mo ngka el ochellek, o bo kmal, me a kuk kora mo el harau er ngii. A uriul ak mlo siraber, te kuk tirka el ngar er a desk, tirka el ngar er a cashier a kubes, dirrek el huriping a dirrek el kmal, ika me ak nguu el mei me ak try el convince er ngii el uasei, ei, alii, ngak a kmal mle harau er sei, ng diak, kmal, me ak kmal er a ngke kid el ngalek ngke el tir el melau le ng, o, ng uasei, ng diak, kmal di mla harau er ngii me ak kuk, sel uldesuel el uasei, ng kirek, ng dimlak lerellii, ng kirek el rullii. As a matter of justice, ng kirek el omeltii tia me ak uasei, ngka a kot a bdelul el buik. Ak mlo harau. Ng mlo diak a chelduchulel me ak uasei, ng bekera. Ng di kmal, diak, ng kmal dmeu a rengud el uaisei kid el kmal oeak a bltikerreng. E kom ngar sei kid el me kemeldiil er ngka kid el kuk ta er kid el mo smecher, me ng kmal ungil tekoi el kmal melisiich el klauchad er kid, e. Me ngka el kuk er kemiu el uasei, a se klemedengei er kemiu, kom locha telang a, ngar er ngii a kora telang a veterans er chelecha el sils el chad er a Belau, me kemiu el ngar er a service er chelechang. Kom locha telang. Tilecha kmal ungil question e Ngirmang, e ulekum kede kmal olab a accurate number, me a lsekum kom orrenges el kora veterans el dirkak bo mla clear, me sa kerek er a Ngirmang, o, ngke Norbert er a Riano. E mesterir e mla clear aika kmal ungil help el diak el di el ber kid, aika mo help el mo er a rengeleked a lsekum te mei me klou el mo soldau, me tirke el kuk ngar er a bab el chad el retire, e tia ungil help el mei er a beluad. Of course, we cannot please everybody. Ng di ng kmal kired el mo kid el rokui, e locha ngkled, ng di I wanna estimate el uasei, I will say this. A rokui el Pacific, e a kid a kot el otobedii a klou el numbers er a rechad el mo soldau comparing er a rechad er a Merikel. So that should say a lot of things. Me a lsekum kede otobedii a kmal klou el number el mo soldau er a Merikel, kid a kmal klou el entitled er tia el VA el me olengeseu er kid el directly. Uaisei, population wise, a ildised er a chad er a Belau, a ildised er a chad el otobed er tir, a dungua percentage e ng klou er a rebek el chad. O, tia el rokui el Pacific, a FSM, me a Marshall, e le ngar er a rokui el chad a mo centralize er a Guam el get help. Oh, I see, I see. Ng bai ungil a dekersii tia el VA el mei er aika el beluad me directly help me sel lebo kuk er a chebuul a kid a di uaisei me a chebuul e di kaingeseu el rokui. E me ng diak lungil a dorael me a Guam el spend a eru el telael. Uaisei, kmal takai. Uaisei. Me ng chelecha estimate, ng ngar er ngii a kora estimate er kemiu el uasei ng locha tela el dart er a. Aki betok, e bai di mer tia el uaisei a klukuk er a March 30 me a April 5th. E ngike el kuk cousin er ngak er a Sky Kosiba, a recruiter el ngar er a Guam el mla mei. Morrenges, e bo mesang er a PCC, e try, mo a test. Ng diak el di el mekemad. Ng ngar er ngii a betok el opportunity er a ureor el bo mtobed el mo er ngii. E ua ngak el mla mo, me ak mla mo chief, e deruchellek a ngar er a logistics. Me kau, kau soad sel urerem, ke mekerang? E le ngak a oureor a Italy, el ngar er tia el Infantry Brigade Combat Team el 173rd. E ng mla mo Chief Warrant Officer 2, e a deruchellek a advice er tirke el senior leaders er a tia kid el EUCOM, Europe Theater, er a rolel a ua property me a ua, se du property, ua bos, me a ua mlai, me a, you know. Ke base er ngike el beluu er a Italy, ng tiang military base er a Merikel? Oh, military base er a Merikel ngar er a, tia el kmal di north er a Italy, er a Vicenza. Kmal di 1 hour east, e ngar er a Venice, e 1 hour west, e ngar er a Verona. E ngar er a chelam ngar er sei kid el manage sei kid el chain, sel supply chain, sel pipeline, el olab aika kid el klalo er a Italy el mo er a Austria, me a Germany, el olab el mo er a Poland, el mo er a Ukraine. Oh. Tela base er a Merikel el ngar er a Italy? E ng three. Two el sei kid el ngar er ngii, el ngar er a north, e one el ngar er a south el signal. E betok el berberiid er a Germany. Oh, e aike kid el klalo el mo oltobed, aike kid el dirrek el mo er a Ukraine, tiang ngar er ngii a mekemad er ngii el. E aike el ngosei er tir, aike aid er tir, e support a humanitarian mission el mo er a Ukraine. Ng obelsebek a base er kemiu el sebek aika el klalo el mo er a base, me ng aike el ousbech, e te olturk er a administration er chelechang, e te kongei e pass a bill, e kemam a olab a klalo el mo er tir el mo olengeseu er tir. El ua ki mo me aki provide a humanitarian mission, oltobed er tir el mei er a Poland el Germany. Oh, ngar er a, sel ngar er ngii el mo er a Ukraine. A Italy el mo er a Ukraine almost 36 hours el drive. Drive, oh. Ng di kemam a lak ki mo oldurokl a oklii mostly by air, or aki olab a bilas el meliuekl el mo omeradel. Oh, okay. Interesting. Oh. E a lsekum a kuk a Russia a decide el attack a Europe er chelechang, e te hit er kemiu, ng diak? Ng diak, oi, e sel, kemam a part er a NATO allies, el ng diak el di el kemam. Tirka el NATO partners er kemam. Me a le hit er tir e ng mo kiram el react e support er a tirka kid el chedemam. Me a lekuk el hit er kemam, e ng kiram dirrek el rely er tirka kid el ally er kemam er a NATO el support er kemam. Ng ki mo dmokl a, ng tia peacemaker, ng diak ki ngar sel omekemad, aki ngar sel olengeseu er a Ukraine, me aika kid el Israel me ng ngar er ngii me a Gaza. Omdasu me se ng ngar er ngii a mekemad, ng diak, ng ngar er ngii a kuk a religion conflict, me aki ngar sei kid el oltobed er tir, olengeseu er a Gaza, e te dirrek el chad el ousbech a ngeso. Oh, okay. Me aike el lsekum a kumes er a soldau er a Merikel se ng last month, ng early this month, ng mlo oldurokl, ngar er a kangasal el oldurokl aike el supplies el mo er a Gaza. Me aki, oi, sei kid el airdrop, me aki mo me aki deliver a ua kall me a ilumel el mo olengeseu er tir, me tirke el kuk sebechir el me tobed, me aki oltobed er tir el mo er a beluu er a Europe. Oh, wow. Okay. Ng mo diak a kmal kora duduk se ng mekemad, ng di kainges, a chad er a Merikel a ngar er a chelam el sei kuk ngar er a Europe, e ng ngilai a sel mengoduch, el ngilai a Alaska, region er ngii a oungerachel er a Indo-Pacific. Oh. E ngak a kuk region er kemam a oungerachel er a Middle East el mo bedul a Europe. E Africa. Ng me ng kuk bo mo ouchais er a. Ngak a kmal di osisiu a urerek me a Giovanni, ngak a kuk Yankee, ngak a Alpha. Aki dirrek el di supply. Aki provider, el se kbong ak di mo oureor el kirel a kombalii er kemam el provide a ralm me a fuel me a parts er a meklou el torak. Me a lsekum aika kid el within the Pacific el ousbech a ngeseu er kemam, e ng aki support, le ng klou a distribution. Me kom ngar er a Alaska e suebek el mei? O, e ngar er ngii a sel airborne, me ngar er ngii a sel ngar er a diall. O, ngar er a diall, o. O. Me a kom airborne, kom ngar er a ikel ua Siuan Dori, me ikel meklou el skoki el oltak el klalo. O. O. E le ngar er ngii a ikel diall el kuk domes e ngar er a Ngemelachel, me kuk er a Saipan el domes e ngar er a, kuk di park er a ikrel a, me a ua a Guam. El meklou el diall el te uasei supply ship. Aike el part er tia kid el system er a. E le ngak a kuk klan support me a kuk blechoel di aika el torak er ngak a support. Ng tuobed el bo land e ng locha kuk kora mo er a main, 88 me aike el transportation el ngar er ngii a shipment er ngii el ngar er a water. E ngak a kuk kmal di strictly land support. I see. Ka me de lmuut el mo er sel ker, ngak a kuk chad er a news e ng soak el kuk mo medengei el uasei, me a tela el chad er a Belau, ng ngar er ngii a kora estimate er kemiu, tirke el mla tuobed el ua one hour beret. A tela el dart, me a lechub e tirke el kuk ua kemiu el dirk ngar er a service. Kom tela. Se me a ikel mo sikiis tia el number, di kmal betok. Me hundreds, me a se hundreds. And more, more, more. Bai eim el dart mo er bab. Lak de bai estimate le kot el klou el rubak el kudengelii el mla soldau, a Reklai. Reklai Bao, Surangel, a rua Diaz a mla, e kemam a kmal mekekerei el ngalek. Me a lsekum ng el a betok a rengar er a Merikel. O, oi. Betok. A Guam, uaisei. Brother ngak er a Dillon Iob, a mla mo sergeant major, e ngar er a Washington State. Me a Olek er a Chaskin er a Antol, el kmal brother ngak a ngar er a North Carolina, ngii me a bebil er a rengelekel. E dirrek el kmal soldau. Ngak me a Alexis a dirrek el soldau. Aki betok. Ki ulis er a betok. Me ng locha sebeched el uasei ng locha ngar er a eim el dart. Ngar er a eim el dart mo er bab. Tirke el ngar er a service. O, tir, me a veterans me ng locha bo. Tirke el kuk ngar er a veterans. A tia el number, Ngirmang, honestly, a kumdasu e ng kmal klou el number. Le, like I said, ulekum ke bechil a ngar er a Belau e kede kmal medengelii tia el accurate number. Le ng diak a kmal kora tia el dolekoi er ngii ko a census er a resoldau er a Belau. Me ng kele ungil bo dodengei, a ko se kele ungil kemam kuk, a rechad er a news a kele ungil bo dodengei, me e ak mo mesa Norbert, se kele sebechir el track down a rechad. E ng dirrek el betok a rengeleked el mla Saipan me a Guam, me a mla FSM, me a mla ua Hawaii, e mo soldau. E te di losaod er ngii ngka el odak el sel join er a klsoldau, e de mo er a Olbiil me de swear in, di sel mera el de bo swear in ngii a de mo Guam. Le ikel recruiting station, a Guam. E tir a omais er a ikel rokui el beluu me a FSM, me er a Belau, me melai er kid el mong. E ng ngar er ngii a rengelekel Belau el ua ngak el, ngak a kuk dimlak tuu er a mo soldau er a Belau el mo er a Guam, ngak a kuk mla er a Utah el mo er a klsoldau. O, me ke list el mla Utah el diak el mla er a Belau. Uaisei. Me a ultil a number a diak el sel accurate, e kmal medengei el uasei ng ngar er a bab er a eim el dart. Kid el mo dmu er tia kid el Veterans Association er a Belau. Me te, kid el opportunity, kid el ua benefits er kau a mei er tia. Ng sebeched el mo ngii er tia kid el mo. O, e le sebeched el, a beot a do, ikal Merikel a kmal ungil a record er ngii, ikel individual record er ngii, sebeched el, o, ng ngar er a origin er ngii me a lechub e ng merekong, e list er ngii el uasei ng chad er a Marshall, ng chad er a Belau, ng chad er a. Oi, uaisei. Kuk mo ungil er ngii. Oh, that's good. Ng diak, e bai ungil mo, ak tia el program e, ak mo melekoi er a Norbert me a tirke el chad er a, ika mla sebechir el do it le ng tia, simple tekoi, kid a mekesai el chad, mekesai el chad, me. Aki uleker, ak uleker er tir, tiang, e ng dirrek el te kmal mle transparent el uasei, ng kmal challenging, ng dirrek el system er tiang el pool, me a system er a Merikel el pool, tia kmal dirk ulemuchel. E a BA er a Merikel a dirrek el kmal challenging. So, a sorir a rua Norbert, Yano, a kmal klou. Klou e challenging, so, aki kmal oldubech er ngii, hopefully, we get the right data and then propose er a aika el losaod, incentive er tir e kmal ungil. Te al. O, ng diak, ng uaisei ng kmal ungil a kumdasu e, tia el delongelel kid me a Merikel, el oeak a compact. Chelechang ak di ouchais er kemiu el uasei, se er a kim kot el mo, me a mle kot el chad er a Belau el mo tuobed el uasei kede mo ileakl. e mo er a UN, e mo er a Congress er a Merikel, a rechad er a Merikel, se kemam a kiram el mo ileakl, kemam a diak kim chad er a Merikel. Mo ngar er ngii a, le kemam a ngar er ngii a belumam, me a siukang er kemam. Kemam a ungil a belumam, kiram el mo ileakl, di kemam a mengedmokl er a klengar er kemam. El diak kim ngar er a eungel. Uaisei. Me ng tia kid a mlo, ika me ng mle meringel el tekoi, e tirka a mle sorir el menged er kid el mo chederir. Uaisei. Ua dak kemam a Saipan e ke uasei ng diak. Me kim mle fight el mo, kemiu a medengei el uasei ng mo er ngii a uldik er a Belau, me a president er kid el teru el mla mad, me a rechad a ua Bedor a uleboes, me a Chirom a uleboes, te klou a uldik er a Belau, e mle klou a chelebuul er a Belau er se kid er a 70s el mei er a 80s, me a 90s, me ng mle meringel, ng di kede tilobed a, e merekong e chelechang a, e mle cheldecheduch a Merikel a uasei. Sei kid a mle cheldecheduch er a uasei. Kom meskemam a klisiich me aki mo ousbech er a belumiu, er a daob, me a chutem, me a eanged, me a eolt el kirel a defense. Omengkar er kemam me kemiu. Me sei aki mla cheldecheduch, e kemam a mle last negotiator er a Guam el ngar er a eungel a Vice President Nakamura, e dilu, ngak a mle ngii a cheldecheduch ak di hit er a rechad er a Merikel e kuk uasei ka hal. Kemiu er chelechang a merreder er kemam. Ki ngar er a eungel. Me tia master servant negotiation. Ki ngar er a eungel e kede negos. E kom melai er a chetemam, me a debam, me a eolt, me a. E tia el udoud el meskemam a diak el somiu el uasei ng lease me a lechub e ng rental. Kom meskemam tia el udoud el dollar er ngii er a compact er a bek el rak el uasei ng ngeseu e. Te ousbech a assistance, me ak mo tia, kired el mo straight, honest, el uasei tia olengil a belumam. Ng di ua kemiu a rechad er a Merikel, sum kousbech er a blil a ta er a chad e ke meleng er ngii. Me ng aki mle sei kid el, ika me ng aki mlo disagree er a, ikang, ng di kemam a kuk bebil er kemam a ki ulemtok er a compact e ki uasei ng diak, ng diak el melemalt. Me tia el udoud el dollar er ngii a kmal iasui. Kmal ngar er eou. Me ng chelecha, kemiu a medengei el uasei kede dirk ulterekeklii e kongei er tia el beches el udoud el mle kirel a, el mle 20 years. Uaisei. El sing 890 million kirel a 20 years. Me ng ngak a omdasu el uasei ng kmal dirk iasui. Tirka kekerei el kid. Chelechang, me kom medengei el uasei tia el, anytime a Merikel a lousbech er a beluad, e ng sebeched el di mei el uasei ng soak el ousbech tia kid el chutem, e kid a mesterir a 60 days. No, ng diak el, me ng kmal mei me a ngar er ngii a blid, me aikang kired a kabelment er kid el oltobed a ikel blai, me aikang el mesterir. Me ng meringel el mondai, ng di a rechad er a Merikel a dirrek el medengei el uasei ng diak el, tirka kid el ngar er a Ngeaur er chelechang, me a ngar er a Beliliou, me a Ngaraard. Di kam, er a kumes er kid e ng ngar er kid a mla mo dmak. Me ng ngak a, le ngak a mo er a rengelekek, a tedobech er tir a chad er a Merikel. Oh, I see. US citizen. Me a ngar er a kiei er a Merikel me a kiei er a Belau a US citizen. Me ng chimo er a tekoi el do, kemam a kuk me a mesisiich el uasei kede maintain a klebelau er kid me a blo ng diak el kmal di mo di kid. A dirrek el mla mo ngodech a uldesuam sel kuk ki omes er ngii, le ng ua el sal kmal mla mo kmeed. Ng mla mo diak a choice er kid. E le ngar er ngii a, sel ngar er ngii a chelsang, ngar er ngii a chelsang te me a sa udengua el mera ko. Irang, me mo udengua el mo er a ngelekek el uasei ng, ak kmal ousbech er aika, me ak mea, tia tutau, tia Sabadong e mo er ngii, ng diak di mo er a Western Union. O, me ak udengua el mo er tir, me ak te uasei, o, ng diak, di mo er a Western Union mo in 1 hour. E me ak kose, kirem el mo er a Melekeok er a uriul, o mo a ududem. Me ng, it's interesting, e. Yes. Dimlak a desa er a irechar. Uaisei, kid a kmal unique a culture er kid, e kmal, ng diak a rechad er a Merikel el uaisei a culture er tir. Ng diak a ua ikel omengeldiil el mong e kede nga, kede a chelim, kede kuk di tmuu el mesa a chad e kaiririid. Uaisei. Ng di a mechela sel mo omes er ngii er chelechang a sel klou a ultutelel a, sel chelechang a mekerang e maintain er tir el klechibelau er kid me a klebelau er kid. Ua e kemiu el ngar er a Merikel. Kiu el olsisechakl er a rengelekiu er a siukang er kid me a tekinged. Uaisei. E kemiu a medengei el uaseng, sel sum kede oridii a tekinged, e kede mla oridii a klebelau er kid. E le kom mla orange tia program, tia me ak mle 10 el rak, aki kmal di melekoi a tekoi er a Belau. Uaisei. O, sel bebil a taem e kede mo mistake, o kuk ousbech a tekoi er a Merikel. O, uaisei. Ng kede mla mo smart er ngii. Ng di ng klou a ultutelel a de maintain a tekinged me kom ngar er a ikrel Belau, ungil a delongelel a se mo siak a rengelekiu er a siukang me a tekinged. Te sa, te nguu sel ta er a okedong, oi. Caller on the air. Oi, Stan, me a ungil tutau el eko er kau me a Wave Radio. Ngirmang, me a ungil tutau, kau me tirke el protect er a budech er a beluulechad. Kede kmal oureng a sulir tirke el service el ongedmokl er ngii el mo ngoitakl el ngar er tir el ngelekel Belau el kirel a budech er a beluulechad. E tia kid e Ngirmang, ak dirk mlo merek er ngii a internet, me ng soak tirke el soldau a rrenges aika. A re FBI me a CIA er a beluu er a Merikel, me sel NDI er a beluu er a Merikel. Te ngar er ngii a meeting er tir, ngar er ngii a klou el conference er a Merikel er a sils, a tia el di mlo merek el omes er ngii. Te ngar er ngii a tekoi el mla tuobed er a Iran el mo er a rengelekel a Iran er a beluulechad el rokir el melasem el melemall er a re citizen er a beluu er a Merikel, ka include er a soldau. El kmal di ua ikel tekingel a Muammar Gaddafi er a Bolivia, el lsekum te mekodir a chimo el citizen er a beluu er a Merikel, e ng, they get paid. Me ng kede di melekoi er tirka el ngeleked el uase bo m alert el kirel a ua ika kid el news er a re terrorist er a beluulechad er chelecha el bla lolekoi el kirel a beluu er a Merikel, me er a te kau meeting el kirel a defense er a beluu er a Merikel el kirel a ua tia el problem. A ongerung e Ngirmang e ng soak el mo touch sel tia el tekoi er a internet er a beluulechad. Tia kid a tekoi er a internet sel dulu el uaseng apocalypse er a sel solar er a sils, sel bo lomir el mo klou, e ng me mekoad a internet er a beluulechad. Sel klisichel sei kid el solar el flare er a sils sel lomir er ngii el oba el send er ngii el mei er a beluulechad. Ng kuk mesisiich er a sel isois el dub el mlo er a Hiroshima. Ng di knock off a internet er a beluulechad. Tia kid a de face er ngii er chelecha el taem el mo er a next year. Ng happen el tia kid el di mengelekall el ngar er a front er a internet me kede omes er ngii. Me a kutuobed aika me ng kede mo ngar er ngii a klaodengei er kid a chad er a beluulechad el uasei, sei kid el flare er a sils a me tomall a rokui el internet er tia el beluulechad, especially Pacific me a beluu er a Merikel. E dolemolem e ng, ak kmal oureng a sulir tirka el ngeleked el mla tuobed er a mo nguu a klsoldau er a beluu er a Merikel. E me ikang, mesulang. Constitution e ngike el rubak a di mechiuaiu er a Mebul a Imeliik, e kmal di menguiu er a Constitution e omes a internet e dirrek el menguiu er a Biblia me ng kmal, e kmal menguiu er a kumes, telkib, kmal menguiu a bdelul me sel beskid sel taem. Ng di ng kmal mesaul er a ikel tekoi me kuk mla meskemiu a ta er a warning el uasei, a tirka el lsekum ng uaisei a rechad er a Iran, e a lsekum ng tuobed a tekoi el kirel omekoad a rechad er a Merikel, e kemiu a locha dirrek el mo to. Me a, by the way, kemiu kom chad er a Merikel, kom US citizen, e? Ngak a mle chad, ak kmal di chad er a Belau. E se diak el mo er a sek. Di se a bok soldau, e mlo kirek el mo officer, e mle kirek el mo citizen er a Merikel. Me ak mle mo citizen, me ak mle swear in el mo chad er a Merikel. Tia kid a ikel opportunity el dosaod er a, me ak mle ultiang. E a bom soldau, e ng betok a ikel opportunity el sebechem mei. Ng mo US citizen, e mo sebechem el chut, e di sebechem el maintain er a, oh, Palau citizen. Okay. Oh, a rengelekam, ng otomeklou. E ngak a mileleng el kot el kirel ngelekek er a Italy, e di ta three birth certificate er ngii. Ngalek er a Italy, e ngalek er a Nairo, e ngalek er a Merikel. E mong four, mong dirrek ngalek er a Belau, el ng oba er a sek. E sel bo el 18 a rekil, ng di ngii choose me se ngera soal. Kemiu a medengei el uasei kid a free visa er kid el mo er a, Oi, tia kid a uchul, EU, e? Tia kid a uchul me ki mo kmo el mo er a Europe. Oi. Ng di sei a passport er a Belau er a Merikel er a Europe. Oi, uaisei, uaisei. Sel kumais el ngar sei, kuba passport er a Belau. Betok el ngar er a cross. Uaisei. Sel Merikel e ng mla kid oltobed a ua kid el babilngam. Me ak kuk di answer sel tekingel a ngka el mle caller, oi, ng klou a target er a kemam el soldau el chad er a Merikel, e Merikel a kot el mesisiich el beluu, sel dua el soldau er a, ng diak di el army. A Marines, me a Navy, me ng betok tirke kid el mei me te te mesaod a leko mo er ngii a target el mei er kemam. Ng di, ng diak el sebecham el back down me aki mo medakt. E ng diak el sebecham el give up aika kid el hope le ng diak ki mo mekemad. Aki provide, e protect, e serve tia el rokui el beluulechad, e peacekeepers er aika kid el losaod er a ua Iran, me a Israel, me a. Di el ua kau, el kau me sel Brown el ua. Sel morael e ng diak el sebechir el omes, te locha omes er kau el uasei ngka, e di ng chad er a, you know, Mexico, ng chad er a Africa, ng chad er ker, di kede medelekelek el chad me ng diak el. Ng uasei er kid el, oi. O, ia, tia el klsoldau a mera el diverse a rechad er ngii. Aki betok el, tia el urerek, diak a di, ng di ngak el chad er a Belau, me a teru el buik er a Guam, me a boss er kemam a chad er a Colombia, e a soldengek a buik er a Mexico, e a civilians el kemam a Italy, me a Brazil, me a. Kmal diverse. Ng dirrek el ua kemiu el mo chad er a Merikel. Oi, te mo chad er a Merikel, e me te klsoldau. E te mekmur sei kid el kusaod er ngii. I think sel first instinct er a chad a omdasu me sei ki mo uniform, aki mo mekoad er a rechad. E sei diak. Me a betok a ureram, ng di merek me sei, ngii a Alpha ngak a Yankee, e code er a tia el chapter er kemam. Ngii a ngak a retail, e ngii a wholesale. Ak mla er mei, e ngera omesodel? A omesodel, e ngak sel urerek a ngerchelek el omechar a klalo, e sel bo lsiseb er a beluu, e ngii a ngerchelel ngar er a warehouse el omi. El distributor. E a me tia ungil experience in terms of business, e. Oh, e supply chain management me. Me e olab se ak Iraq, a kumekedong el mo er ngii el kurspa ngeso er ngii el ng medengelii a ika distribution side er a house. Ngak a kuk di ngerchelek a retail. Me ak restock, e order, e tir a receive, e issue. Ak kol important el tekoi a se ki maintain a peace er a beluu, tia el ki, whatever ki station er ngii. E ak mla ngar er a army el 15 el rak e dirkak a tekoi a bo se kol bedul a chad el kumdasu a omoes er ngii. Ng blechoel, le kemam a kuk tia ki front line, aki supply. Tia a kuk kmal, a kumdasu kmal ngar er a, of course, a lebo el temem el ngar er a ua mekemad, of course, aki fully equipped el sebecham el oumekemad. Is there a risk? Ngar er ngii a risk. Me chelecha el mo sei kid a ngar er a urereu el diak el kuk ngar er a front line, e. Kom once in a while, kom mo training el omoes me le. Oh, every annual, kemam a kinam el recertify. Yeah, requirements er a either monthly, semi-annual, me a lechub annually. Kiram di qualify el bosam, le ng, you never know, ng ngar er ngii a metemall a front line el beltuu e kemam a ngii. Aki soldau a ngar er ngii a ureram di kirek el di ready. Anything can happen. Me kemiu er aika el ngar er chelechang a sel momes er ngii e ng mla mengedmokl er kemiu el kuk kirel a ureor e. A kmal ureor me aika kid me a lsekum ke mo merek er chelechang me mo civilian or retire, e ng sebechiu el mo oureor a meklou el kombalii me a kabelment el kuk oungerachel er aika kid el area er kemiu e. Uaisei. E kid el ureram terung a ua dongedecheduch e ng ua Amazon. Me aika kid el ki mo el school, klebelam er a klsoldau a transfer el mo aika el ua mo er a Amazon, me aika kid el post office. Post office. Oh. Me a lsekum a ta el klou se kom er a Belau, aika kid a ureor el sebechir el mo er a post office, el mo er aika el meklou el kombalii, me a lechub e mo er a government er a supply. Oh, supply chain management. Mo er a distribution a beluad el mo er a ua Guam, me a rokui el micro islands. I see, I see. Me a ungil, me a Tia kuk saod er ngii ngak a ngerchelek el sel pipeline, supply chain, tia el rokui el Europe. E kid a mesaod er a Italy, me a Australia, me a Austria, Germany, Poland, me a Ukraine. Oh. Ng dirrek a ureram a meskemam a opportunity er kemam el mo er a ua secret clearance er kemam, me a top secret clearance. So, kemiu kom dirrek el require a clearance er kemiu. Oh. Me ng aika kid a dirrek el kuk me ki tuobed, olab a secret clearance er kemam, a top clearance, which we will, e ng blid el mo er a ta el job er kemam. Mo er a ta el job er kemam. E betok el ungil el ureor, a kim tuobed. E di dosaod, ngii el me aika kid el benefits el mei er a Belau. El bo ngar er ngii sei kid el reserve unit el mei er a beluad. E kemam el mo ki mo retire. A se a mei me aki oureor el liaison er a tia kid el unit a ua CAT. Tia kid el mo lekong reserve el mo er ngii er a Angaur. Ng se a mei me aki oureor e medengei a tekoi er a Belau. Me a rolel a rokui el tekoi me aki omak aika kid el supply chain me a. Hale kuchais er kemiu e ngak a telkib el me mekngit a uldesuek el kirel a soldau le ng ngar er ngii a bad experience er a kuk kiei er a rengelekek. Ngelekek el mla skuul er a Guam e merekong e ngerang klii tirke el sel weekend soldier, sel weekend e te mla reserve, e te mo er a training e. O, te reserve. E ngkang a kmal beketaut er ngka el merreder er ngii a kmo er ngak el uasei, out of 55 el ika el omoes e ngii a ngar er a 51, 52, kmal beketaut. A ngelekek a olai. Oi. E merekong e mo kmeed a graduation er ngii a mo er ngii a 9/11. Oh. Me te mobilize er tir. Te mo lecheng el uasei ng kirem el, me ngka el lsekum ng mo soldau el mo active le because ng taem a ngar er ngii a uldikel, e ng diak el sebechel el graduate a December. E tia ngar er a November. Me ngka a refuse. E me osisiu a apartment er ngii e mei er a Belau. Me a resoldau a mo trace er ngii el mo medengei el uasei ng mla mo er a skoki me te metik el uasei ng mla mei er a Belau. Me ngka a AWOL. Me ng kirir el me melai er ngii. Me ngka a mei er a Belau me a mei a ngera isei. Diak a ta, te mle kirek el mo so, a lsekum ng ua Siabal el mo er a security er a ikel base er a Siabal. Me ng, me ak diak, ng chetil me. E te call er ngak. A President Etpison a tkel a president. Te call er ngak el uasei, ngka el call er ngak e ng buik er a Belau me ak mo olek a ta, el soldau sergeant er a merreder er ngka kid el, aki ko melai er a Olai. Me ak mo olek. A le kuchais er kau. Ng diak el sebechel. E ngak a ngar er ngii a blik er a Melekeok el ngar er a bab me a di access el mo er ngii a di. E mla er ngii a bosek el berrotel. Me ak mo er ngii el uasei, olei, over my dead body. Diak el sebechir me mla ngelekek el mo soldau. E me ng kora nguu tia el dengua el msa buik er a Guam el lmuut el ngar er a bab el chad. Me ng uasei, when we come, uasei aki kora klukuk, e aki mla alert er a rebulis er a Belau el obengkemam, le ko me a lsekum ikang aki ngoikau me a ngelekem. Me ak melius er ngii. Ak sel mera el beldobed a, e diak el sebechel a ngelekek. E telkib e a President Etpison a call er ngak el uasei, e kau ngera ke mla tomellii me ak. E a ngera isei e, President, me ng di tutau er a Sebadong, ka er a Sebadong e call er ngak. Olei, te mei er a kebesengei. Me ak mo oi, me se, a le me ng diak a leduch el rebulis ak mla assign er tir me te mo obengterir e ko melai er kau. Ak mo tia el mla mo serious el tekoi. Ak mo ngelekek el mei me ak mo rengalek, tia sel mla mo diak el sebechel el mei. E ngak a omdasu el uasei ngka el ngelekek a ngar er ngii a omesuub er a family er tir er a Chol el schizophrenia. Ngar er ngii a toktang er a Merikel el mei me te kemesuub, me a tirka el toktang er ngii a teru el chad er a Belau a medengei. A kuk kora mo el kmo er tir me te luchesii a babier el uasei tirka el family a telkib el kora ngodech a bderir. Oi. Me ng meskak me ak mo er tia el kede mo er a Merikel, kede mo er a Guam. Me aki se kede ko se a Sebadong aki suebek el mo. Aki bong e te me mermang ngka el ngar er a over a 6 feet el beleleu el chad el Navy psychiatrist. Oh, I see. Oi. El me ak le kmo uasei, me ak mo er ngii el uasei, aki meeting er a kmo uasei. Ak di kuba tia el tik, bla, me de short, de sorry, de short. Ak me sel debong, kede diak kudetok a Merikel. Aki mo me aki made 3 hours. Le ngodech er ngii, le babier a toktang a uasei, tirka smecher el adapt er tir. Ng diak el sebechir el olab a boes me ngka el mo mesterir a rechad. Me aki ngar er ngii el ngar er a edei el sikang ngak sels. Le ng kuk di mengedecheduch el uasei, your father understand? E ngak a di oba bdeluk el uasei, el mo ba uriul ak dula er ngii el uasei, you know, I'm a lawyer. And I've been, e a ngka el beleleu el chad a di mlo bekerekard el mo nguu tia el babier me luchesii el uasei, ngera ngklel sel term er a soldau sel release er a chad el LD 214? O, tia, o, discharge, discharge. O, diak el, o, el ngar er ngii a uchul, sel se er a uchul. O, discharge. O, honorable, yeah. O, discharge. Me a uchul me dimlak el bo el soldau, mlo sebechel el graduate. E le ngka kid a mla mei, ng mle ambassador er a Belau. O, oi. A UN. Ak mo rengalek e tia sel delal a kilo kede mo kelebus el teru. Ak mera el meringel, ak mera tia. Kmal meringel a, le ng kiram el Ng diak el sebecham el di declare a chad el AWOL, e le aki betik er ngii, le a rechad er a blil a kuk lak el betik er ngii, el bla lemad er a kmo ngerang, e kemam a held liable. Our military is not for everybody. Ng kmal sebechem el mei, e kede properly lotobedau, me a kuk bo mdibus, e ng diak kim held liable. Ng dirrek el kmal betok a rechad el mla mei me aki oltobed er tir, le ng kuk diak el sorir a klsoldau. And that's okay. I see. Yeah, you're, sel omtuu el kot el me kmo soldau, e te mesa contract er kau. A lak el eru el rak, ng edei el rak. E ke di serve el merek, e ke di kal adjust er kau. Tiang sebechem a lda ng diak. O, me tia employment, e? Tia employment. Contract. A uchul me te mo osiik er kau, ke mla pledge er a contract er kau. Di kau fulfill tia contract er kau a miis. O diak a miis el mla merael, e diak a fulfill tia contract, te mesiik er kau el ng kirem el kau ua blals. Ke mla sign, me se ngak a mo soldau el edei el rak. E kora ngodech el edei el rak, e lmuut el mei. Me te betok el sechelir ngar tiang, el kuk di mlong, te di mle serve er a contract er tir e mei. Kuk diak el, every edei el rak, eua el rak, e te kuk oker er kau el uasei, ng soam el lmuut el mo soldau, me kuk uasei, oi, ng soak el soldau el edei el rak, ng soak el eim el rak. E kuk sign er a beches el contract. Me a lsekum ng diak a fulfill er aika kid el contract er kau, e te mo osiik er kau el ng, ke mo el mo dibus er a ngerang e a rechad er a blim e mo oukerkerrir kemam e diak ki modengei el uasei ke ngar er ker. Tia kid el ko aki push e advocate mo er ngii a rengalek er a Belau, sel bederei e ng kmal soad a beluad. E ng sei kid el kora ua el ko a cloud a judgment er kemam el lmuut el mo merael. Ngak a mo merael er a kebesengei. E di mle 2 weeks ngar tiang el mle mekltoklii a brother er ngak. E ng di kmal ko a mle ngesonges tia el taem kuk ko a kisterir a rechad er a blil. Ngak a mla mo almost 10 years el diak bekerei. Diak ko mei er a Belau. A last el bekerei ak mle doklii a ngka el birth father er ngak a Daniel Nii Adachi. E tia kid el di bring a ticket el mei er a Belau. Ngak sel ki bo mrei e aki di me mo meldil. Oh, I see. Belau tia el mo, tia el soldau ngak a kmal ngodech a uldasu. Le kuk sei ki mo er a lemei a soldau a omekoad er a rechad. Ng diak. Di el a te, sel domes er tia el mo, kal, tia profession. Tia profession. Ng mla mo ngera, ureor, ng ngar er ngii el mo retire. E ungil a benefits er ngii, e kom mla klublem, e a military a harau er a skulem, e sum ke ua ngak el, ng mla mo, ak mla commit, le ng ak mla mo officer, ak ngodech er a 20 years e la. Ng di ngak el mla one class er every year, me ko kak el, me se ktaud ak mla nguu a masters er ngak. Oh, I see. Oh, that's good. Paid for army pay er ngii. Yeah, army pay. Para school. Ngii el rokir. Me a rengelekek a mo tekldmokl el sel bo kmerek el bo a Saui me a Aila el tobed el mo er a college. E ng di free tuition. E ak mla ngar er ngii a GI Bill sel ko el mesterir. Wow. Me ng mo meklou a rengelekem? Oh, yeah, a kot el klou a rengelekek a Sebani, el ngar er a Washington el obengkel a sister er a delal. E ngelekir a ua Mariana er a Sokau me a tirke el teru el ngelekek el bechik el chad er a Siabal, a Saui me a Aila. Oh. Me ng mla mo eight me a five a rekil. E ke el obengkek el ngar er a Italy, me a Le kemiu, kemiu kede mo bechil a redil er a Siabal? Ak mle meet er ngii er a PPR. Oh, er a Belau. Oh, er a Belau. A uchei er a bo el soldau. A uchei er a bo el soldau. Oh, interesting. Me ak mla visit er tir el beluut, me a rengelekam a mla mo vacation. E ng spring break, me te ngar er a Barcelona, Spain, el milil. Wow. E ka kuk ua ngerang a delengchekl? Ngak a di mereched er tirka el ngelekel a merrengek me ng chimo el redil me a chimo el sechal. Tia kumechell, tirka el bebil er ngak a di omechell er a rengelekek. Oh, that's good. Ngak a rrodel, ngike el mechas er a delak el auntie er kemiu a dirrek el diak lomechell. Me rrodel, ki teua el rrodel el mo er ngii. Oh, me a ungil. Oh, me a ungil. Ngak a omdasu el uasei tia el omerodel a me a ungil e ng omak er a klauchad. Uaisei. Uaisei. E ki tia el di me di mo kaodengei el rokui. Uaisei. Me a ta sisters er kau? Ora el ngelekel a Omelau er a Ngoriakl, Jones Ngoriakl. Oh. Ngike el ochedak el kiei er a Tennessee, Toroal Ngoriakl, ngelekel a dirrek el ngelekel a Jones Ngoriakl. Aki kmal di tebel ngelekel a delak me sel omechell er tirka el ngelekir a kmal meluchel er tir el melai er tir. Oh, wow. Diak, me a ungil. Kede mechar a ulebongel me ng beskemiu a techall el kuk bo mdu ikel ko a ulebongel el klumech er kemiu me le mo er a rechad er a blimiu me a rengelekiu el ngar er a Merikel me a Belau, me ng kadomuchel er kau e bo dongesimer ngkang. Diak, kmal mesulang e Ngirmang er a lengoi kemam me, dirrek kmal tokubets el mo er a Risong el ko a mle coordinate er tia me aki tokubets el mei me aki ko a di kmo sesei. Ak kmal di soak el ouchais tia el mlo er ngii. Ng diak el di el mekemad. Opportunity, diak el duk se ng last resort. A lengar er ngii el techall, e bong. Me a klukuk, me a April 5th, a PCC, bo mesa Sky er a Kosiba. El dirrek el chad er a Belau el sold out. E recruiter, bo mesang e msi, e kuk try. E msi, e serve sei kid el contract, e a lsoam, e mo er ngii. E kmal tokubets me tirke el kuk ngar er a Italy el odak el Olivier er a Justino el ngelekel a Brengs. Dirrek el kmal ngar er a bab el soldau me a retire. Wow. Aki kmak, ng oureor el merreder er ngak. E ngar er a Italy. Olivier Justino. Ngelekel a Brengs er a ngelekel a delak er a Helena er a Ikesiil. Wow. E sister er ngak e soldau. Ngka el bai mmerek, ng di mengiil er a ngelekel el graduate high school, e mei er mei. Wow. Kmal shout out el mo er ngii, kmal miss er kemiu, ng ua tia el ngetmokl er ngak e kmal ekong, ngak el mle titimel. Oh, I see. Ng diak, ng di kmal mesulang, e dirrek el tokubets me a demak el dirrek el mlo meketeket a umi. Ak kmal mlo ungil a renguk el me mesang. Me a ngar er a bab el rubak er a Ngchesar. Oh, me a ngar er a bab er a Ngchesar me. E le di mo er a side street me de merus er a kebes. Me ng di kmal mesulang e Ngirmang e, tia me di kang e. E me a tia el mera el ekong. Ekong me moruul a ikel klengos e, me a last er ngak el menga, a ua kurael el kuk mo mla a 10 years e diak mei. Oh, I see. Okay. Kmal mesaul, ka bong. Ngirmang, kmal mesulang el invite er kemam el me mei er a talk show er kau. E di soak el lmuut el highlight er sel veterans group el ngar er a Belau, e kmal ungil initiative er tir. Ngak tia el dirrek el omdasu a se, ak locha bai omekall el mo er a Melekeok e mengeluch er ngike el rubak me kuk mo sesei el tekoi el ng dirrek el veterans, e mesecham el share, tia kmal mo ungil mo er a rengelekel Belau me tirka kid el kemiu el rubak el ua Surangel me a ua Reklai el sebechir el melai a benefit er ngii. So hopefully ng mo tekoi el tia diak el di el VA loans, ng dirrek el mo er a medical, omesuub a Saidel, ng sebechel ngar er ngii a hotline, sebechel el call er a chad el professional el mla mo babilngir a toktang, a sebechir el mengedecheduch er kemiu. Dirrek el shout out el mo er a rechad er a blik er a Tennessee. Me a bechil a Giovanni, te del, hopefully torrenges, e kmal mesaul e Ngirmang el invite er kemam. Okay. A dal uaisei, kmal mesaul e merekong e di kutobed aika el tokubets el subed, diak a klukuk er a Sebadong e ng mo er ngii sel ongeru el taem el tirke el ngalek er a Lillik, tirke el ngar er a 9 el mo 12, el mla organize el mo six el teams. E a Lillik el mo melemolem er a uriul er a 11 years el diak. Me a lolengit e kemiu el kuk somiu a klekool er a iakiu, me momes, me tirke el chederir me domes a rengeleked el ousekool e ng kmal mo ungil a rengud sel domes er tir. E ng di kumes a ngar er ngii a dengua el mei er ngak el uasei ngera me aike el ngakl a di ngakl er a tirke el professional baseball er a Merikel. Ngar er ngii a rua Dodgers me a rua Rays me aika me uasei ngera me ng diak el ngakl er a Belau me ak uasei ng diak, tia el iakiu meldibech er a Merikel. E ulemuchel er a Merikel el mo er a Siabal e mei er kid, me kede mesuub er ngii me ng locha sei kid a uchul, me ng diak, hopefully ng sebeched el kuk chance el mo ngakl er a rua Melekeok, me a lechub e ngakl er aika el hamlet er a Oreor er a next year. Ng di sei kid ng mo er ngii er a 9 o'clock el mo 4 o'clock er a klukuk me bem kmal sebechel e bem momes e merekong. E dirrek el bo dengelii a chimo er a klou el chais el mla tuobed a se ng interesting sel case er a rubak er a Ngerbeched el mlo kldibel er a Idelis e merekong e rullii a babier er tir el mo er a governor er a Oreor el uasei ng lak bo lease aike el daob, el chutem el ngar er a eungel a daob er a sel Maori er a taoch er a Ngetkedam, a Ngerbeched. Te mengiis er ngii a ngar er ngii a ureor el mengiis er ngii er chelechang el mo blil a omilir er a rengalek me a park. E sei kid e ng diak el tolengit el uasei lak mlease er ngii el mo er a rechad el mo lousbech el kuk mo er a private, di klalo er a buai, bo lsebechel el kirel a future er a rechad er a Ngerbeched. E merekong e kuuchais er kemiu el teru el uasei a Ngerbeched a kot el klou el hamlet er a beluu er a Belau. Kot el betok a rechad er ngii, e capital er a Oreor. O, e a Ngerbeched a ngar er ngii a tokubets el delongelel ngii me a beluu er a Ngerubesang er a Melekeok. Oi, oi. Ikel chedaol beluu e diak el kirem el oltobed a klalo er ngii, betok a ikel teletelel te diak dodengei me aika, ng di sei kid a kuk tirka el rubak er a Ngerbeched a mlo kldibel el luchesii a babier er tir el Governor er Oreor tirka el mlo merek a lease aika el klalo, especially a keburs me a chutem, a daob, el mo er a rechad el individual. El governor a di ngii el lease er ngii el mera er ngii a mekngit er a llach. Ng kirel Land Authority, ng di tirka el bekikl el uasei a governor er tir el lease aika me ng locha mo lease, ng locha ngar er ngii a tekoi el mo er tir, me te lease a babier el oltirakl sel llemelted a rechad er a Belau el mo kldibel e otobed a uldesued el mo babier me a lechub e ng betekoi el ongit el mo er a remerreder, mo er a kabelment er kid. Ng mo er a ikel basic rights er kid, el human right er kid, el ngar er a constitution er kid er a, se kid el Article 4. Me ng klou a ultutelel a llemelted, tia kid ngii el llemelted el doruul er ngii er chelecha el sils. Tia el program a melisiich er sei kid el llemelted a rechad er a Belau el mo medengelii a belurir, mo medengelii a kabelment er tir, e otobed a uldesuir. O, tia kid, tia el program a dedicate el kuk kirel sei kid. Mo medengelii me aike el rokui el tekoi el tuobed a sei kid a moktek. Me kemiu a kmal mesaul e kmal ungil a renguk el omes er kemiu, kom omes er kemiu, kom ngeasek e kmal kora kldmokl a tia el ureor el bla bo msiseb er ngii er a tekoi er a klsoldau er a Merikel. Di mlak mobes el uasei a Melekeok a kotiu. Oh. Uaisei. Sei a kotiu, sei a ucheliu. Sel debo er a ikel klibliled er a Ngermadel me a ikel klibliled el miu a sei a ucheled. Me ng diak mobes me kom mo er a, ko a rengelekiu me a rebechemiu me tirke el kuk chad er a Belau el uasei tia kid a chimo er a tekoi me kede melisiich er ngii. Kom kmal mesaul. Kom kmal mesaul. Kom sulang. E oumerang, mo ulemeob a ungil medengelii a rengul a Belau, isei a uchul a kmo kmokong a rechad er Belau. Sei a uchul a kmo kmokong a rechad er Belau. Isei a uchul a kmo kmokong.